Саламатсыздарбы, эфирде Бесовол. Бүгүн бизде адаттагыдан тышкаркы конокторубуз бар. Тааныштырайын. Түркиядагы инвесторлор бирикмесинин төрагасы Ахмет Айгүн мырза. Саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиз. Чоп тешекер ederim. Жана экинчи конобуз Түркиядагы ошо инвесторлор бирикмесинин өкүлү Кадыр Керимбай мырза. Саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиздер. Сөздү Кадыр мырза сизден баштай берсек. Анткени мынакей кече бүгүнкү күндөн бери ушу маалыматты угуп атабыз. Ушул Түркиядан келген инвесторлор менен сиз да кошо биргиликтүү кыдырып, жергиликтүү өкүлчүлүктөр менен жолугуп, анан чоң ишканаларды куруу боюнча сөздөр жүрүп аткан экен. Тагыраагын сизден угалык. Кандай максат болуп атат? Кандай иш-аракет жүрүп атат? Рахмат. Түркиядагы келген ушу коногубуз Ахмет Айгүн менен биз анын чогуу иштегендер менен 7-8 айдан баштап уже сүйлөшүп атканбыз мурда. Булар өткөн айдын ушу айдын башында Ахмет Айгүн Кыргызстан келип кетти. Кыргызстан келип, Бияты Кыргызстан келип, эки районду биз пилотный проект деп Чүй областынан Саат району менен Жайдоо районунун проектин алганбыз пилотный отуруп. Ошолорго барып биз ошол жерден акимдер менен, мэр менен баары таанышып, кайсы жерде ошо Чүй областында Чүй районунда кандай ушу завод фабрикада куралып деп булар ошо атайын ошо жерди көрүп, эл менен таанышайын деп келишкенде, келгенде ошо сөз болду, көп мындай проекттерди көрсөттү, мындай кылсак эме Жай районунан мисалы аякта Таштанды жагынан заводу жок экен, аякка сүт эме заводу курулса жакшы болот деп айтты, эт заводуна көтөрдү. Ну биз жерде бул жерде буларга эми биз булар болсо өкмөттүн гарантиясы менен иштелет деп кепилдиги менен деп. Ошон үчүн алар жерди дагы көрсөттү, мондай бизде жер бар, салса болот, например кайсы завод салса болот деп. Ошонун баарын сүйлөшүп, Жайдоо районунан кийин биз эме Саат районунда ушундай сөз болду. Анан биз сөзүп өзүбүз отуруп чогулуп сүйлөшүп, мэрлер менен акимдер менен чогуу отуруп сүйлөшүп, анан азыр экинчи жолу келип атат Ахмет Айгүн. Келгенден кийин уже коюлган максаттарды кайсысын алдыга жылдырабыз деп ошондой азыр маселени коюп атабыз. Ахмет мырза, Кыргызстанга инвестор катары келип, ушул инвестиция коюуңузга эмне себеп болуп атат? Кандай негиз болду? Кызыкчылык кандай болуп жатат? Öncelikle ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Bize bu imkanları burada sunduğundan dolayı. Tabii biz Türkiye'deki iş insanları, iş adamları olarak Kırgızistan'da iş yapmaktan, ata yurdumuzdaki insanlarla iş yapmaktan onurunu, şerefini duyuyoruz. Tabii ki bizler Türkiye Cumhuriyeti'nin ata yurdu dediğimiz Kırgızistan. Bugün de burada bulunmanın mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Ülkemizin de uluslararası arenada iş dünyasının sesini duyurmasını, iş birliğinin yaşatmasının onurunu ve gururunu yaşıyorum. Teşekkürler ediyorum. Tabii ki biz Kırgızistan'a bu ikinci gelişimiz. Kırgızistan'a ilk gelişimde bambaşkaydı. Bu ikinci gelişim daha farklı oldu. İnşallah bundan sonra Kırgızistan'a zaten ikili görüş, hükümetin ikili görüşmelerimiz devam ediyor. Bundan sonra da daha da devam edilecek. İlişkilerimizi çok güzel bir noktaya getirdik. Bundan sonra daha iyi bir noktaya getireceğiz. Buradaki iş dünyasından bizim de Türkiye Cumhuriyeti'nde nerede bakarsa 1 milyona yakın bir portföyümüz var. Bunu özellikle İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Oda Birlik Başkanımız Faik abiye, ben buradan Faik Başkanıma burada teşekkürler ediyorum. Her zaman demiştir bana 270 bin iş insanı 136 oda senin yanında, senin yurt dışında yapacağın, ata yurdunda yapacağın bütün projelerin tam ortasında yer alıyoruz. Bizi orada temsil edebilirsiniz. Ben buradan hepsine, bütün odalarımıza sevgiler, saygılar diliyorum. Onun dışında bizim ATİK bir derneğimiz var. 177 ülkesinde 172 temsilcimiz var. Bunun içinden 77'si uluslararası bir kurumumuz var.
Bunları tabii ki ben canı gönülden istiyorum. Bundan sonra bütün bu iş insanlarımızı, ata yurdumuzu Kırgızistan'a buluşturmak. Kırgızistan hükümetiyle, Kırgızistan halkıyla iş yapmak. Bunun da onurunu, gururunu yaşayacağız inşallah. Kadir Mirza, hazır Ahmet Mirza'nın aytkandarına kançalık, kaysı uçurları Kırgızistan için öte manilü de esepteysiz? Ahmet Aygün olsa aytkanday biz Kırgız ve Türk atların baldar boğundu indik. Biz zaten bir Kırgızistan gelgendeyin, şu Kırgızistan'a jardam kılıp, zavod fabrika salıp eletti, şu oymen geldi. Ama Ahmet Aygün olsa bu Türkçe'de 370 bin investordun emesi başı olad, törüğası olad. Oşoların içinin bu ötkünde televizyon, Türkçe televizyonuna çıktı, 4 yıl çıktı. 4 yıl çıkıp şu Kırgızistan menin jakşı şu reklama körsöttü. Kırgızistan'da kandı işler var, köp jumuştar var. Biz oblastarda zavod fabrika jetişsiz oşolorga biz jardam kılалты. Anan şu proyektlerde azırlar alında koyup, kaysı şu oblastka, kaysı zavod fabrika olsa, oşonu hükümet jardam berip jer berse, oşeden çalı здание болуп ошо берсе ошолорду биз салып берилсе болот. Булар өзүнүн акчасын салып атат ошонун баарын. Анан биздер чоң проект коюлган себеби биринчисинен күн батареясы ошо Кыргызстанга электр энергия боюнча. Ошо эң чоң проектти булар койду алдыга. Ал киши болсо ушул жумада аягына чейин келип атат, кудай берсе. И булар болсо 100 миллиондон миллиард эме качан долларга ошо күн батарея жумшайса болот. Булар болгондо ошондо 124 мегаваттан 1000 мегаватка чейин ошо электр энергиясын мисалы батареяда коюлса. Бул жерде болсо Сыкөл областында, Баткен областында, Жалат областында. И ал жактан дагы акимдерден келди. Атайын ошо фирманын артына жазып, жер биз 100 гектар аксадан келди, Жалабаттан жер берип атат, келгиле салгыла деп. Баткенде биз карап атабыз. Андан башка Сыкөл областында жанагы шамал менен айланган электр чыгарган ошону дагы булар сала баштап атат. Анан биз бул жети областка биз сүйлөшүп атканда биз эмнелерди калды коюп атабыз. Сыкөл областына болсо именно сок чыгаруучу концернизго чыгып калып атат. Ошону Сыкөлгө коюп атабыз. Анткени канча биздин ушу алма, ушу бүт баары фруктун баары сала кетип атпайбы? Андан башка заводдорду башка областка мисалы Ошко мисалы жакында мэр менен бакыт жеткен менен сүйлөштүм. Бизге мо таштандык чыгарган завод биринчи очет керек деди. Кудай берсе 1-2 күндөн чыгып атабыз Ошко. Андан башка темир ошо заводундагы келди, проектин алып келишти балдар. Аяка да ушуна темир завод салып берсеңер деп. Анткени бизге мо курулушка бизге арматура башкалар жетпей жатат деди. Андан башка жанагы асфальт завод болсо биз болсо Ысык-Ата районунда куралып атабыз. Бүгүн Ысык-Ата району менен именно Аламин районунда чогулуш болду. Анан Аламин районунда айыл өкмөтү болсо, Аламин айыл өкмөтү аяк техника алып турат 1 миллион долларга. Андан башка биз техника дагы мындай ошо башка райондорго тендерге эме республиканын масштабына кирилип атат тендерге. Ошон үчүн айтып калды көптөгөн техника керек экен. Анын баарын бүгүн сүйлөшү болду. Асфальт заводунан 5 миллиондой доллар келет экен. Ошонун баары биз болсо ошо коебуз деп алдагы максаттар менен алдыга койдук. Ахмет Мырза, Кыргызстанга бизде түзүлгөн кырдаал, шарт инвесторлор үчүн ыңгайлуу элеби? Коопсуздук жагынан чоочулаган жоксуздарбы? Кепилдикке кандай ишеним болуп атат сиздерде? Tabii ki gönül rahatlığı gelebiliyoruz. Tabii ki dediğimiz gibi ata yurdumuz, kendi memleketimiz. Biz o gözle bakıyoruz. Zaten o gözle baktığımız için de zaten şu an buradayız. Bir de ben burada devletin televizyonunda ben Türkiye'me, iş adamlarıma, devletime, milletime burada bir selam göndermek istiyorum. Buradaki değerli ülkeme çok özlemle duyduğumuz vatanımıza buradayız. Bütün iş adamlarımıza, devletimizin büyüklerine burada sevgiler, saygılar diliyorum. Değerli iş insanlarımız, Kırgızistan'ı gerçekten kendi vatanımız gibi bilin. Biz direktme zaten devletle temaslarımız var, ikili görüşmelerimizi yapıyoruz. Bununla ilgili hiçbir kuşkunuz olmasın. Burada daha bir haftadır buradayız, daha bir hafta herhalde bir aya kadar burada olma büyük ihtimalle burada olacağız. Ve buradaki ihtiyaç olan
sektörler, ihtiyaç olan fabrikalar ne varsa direktmen devletin temasıyla birlikte, devletin büyükleriyle birlikte bunları bize masaya yatırdılar. Biz de bunları alıp Türkiye'deki bizim iş adamlarımıza, bütün sektörlerimizle birlikte paylaşıp nihayet Atayurdu dediğimiz, bizim Atayurdu dediğimiz kardeşlerimizle hedefimiz büyük, birliğimiz, beraberliğimiz daim olması gerekiyor. Çünkü aynı milletiz. Kırgızistan halkı Türkiye Cumhuriyeti'ne gerçekten çok farklı bakışı var. Canı gönülden kardeş dedikleri Türkiye Cumhuriyeti, biz de aynı zamanda biz de Atayurdu dediğimiz birliğimizi, beraberliğimizi daim etmek için iş birliğimizi geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü özellikle Türkiye'deki iş insanları burada istiyorlar. Benim bu Kırgızistan'a gelişim ikinci sefer. İkinci seferde de her geldiğimde de bir tık daha yukarı ısınmaya başladım. Bize yakınlıkla da gösterdiklerinden, yani biz buradan şunu demek istiyorlar bana aslında. Biz Türklerle çalışmak istiyoruz. Türkiye'deki iş insanlarla, kardeşlerimizle buradaki bütün projelerimize birlikte paylaşmak istiyoruz. Bundan dolayı da bütün sektörlerdeki açığı, ne ihtiyaç varsa bizimle burada paylaşıp ben de Türkiye'deki iş adamlarımıza, Türkiye'deki bütün sanayicilere, oda başkanlarımıza, STK'larımıza, derneklerimize bunu götürüp anlatacağım. Zaten ben birinci sefer buraya geldiğimde, Türkiye dönüşümde ben 20 gün kaldım. Bunu ulusal basına da çok, birkaç ulusal basına çıktım ve Türkiye'nin 81 ilinde toplantılar yaptım. Kırgızistan'la alakalı insanlarımızı buraya getirip birliğimizi daim etmek için iş gücümüzü birleştirip güçlü olmamız gerekiyor. Bugün Türkiye Cumhuriyeti nasıl güçlü bir ülke ise biz istiyoruz ki ata yurdumuz Kırgızistan'da güçlü bir ülke olsun. Bunun ilki de biz kendi şahsım olarak ve Ankara'daki ortağım, biz elimizin taşın altına koyduk. Bir 5 milyon dolar gibi bir yatırımımız inşallah Kırgızistan'la Polotek aydınlatma, park bahçe ışıklandırma direkler inşallah biz burada hükümetle birlikte bunu kuracağız. Yani demek istedim ilki ben Ahmet Aygün olarak ben elim taşın altına koydum. O yüzden de hiç bizim iş insanlarımızı korkmasınlar. Gerçekte de burada baki bir yer. Eğer biz buradaki burayı doldurmasak inanın ki başka ülkelerden gelip bu pastadan yer alacaklar. Ama biz bu masada en güçlü ülke olarak biziz. Türkiye Cumhuriyeti biziz. Bunu unutmasınlar. Rahatlıkla Kırgızistan'a gelsinler. İşbirliğimizi yükseltelim. Hazır Ahmet Aygün etip kaldı. Biz şu biznes olsa şu kayda turşu varganda köp şaharlardan barın kadar unutpay. 81 yerge barıp katışıp yedim barın. Bunların investorlar olsa ar bir şaharlarda var da. Şu men yolu Kırgızistan gelim degen köp misalı Türk şu toğandar köp bolot investorlar. Emi investorlar biz bolsa ar bir maselenin uwagyny çeçip anan kalganyny çıkarabız da. Ankenalar kütoda çalıp biz kaçan gelibiz dep. Oşon üçin ар бирөөнүн ордордун келтирип атасыз. Анан Ахмет Айгүн арыз айтып кетти. Тиги Русияда, Россияда, Африкада башка жерде көп мисалы завод фабрикалар бар буларда кабдан. Ошол да азыр кеңине кыскартып ушу Кыргызстандын туугандарыбыз көзү ошо бир түрк атанын балдары болгондуктан Кыргызстанга ушу инвестордун баарын бияка алып келели деп атат. Анткени Кыргызстанда карасаңыз эт бияктан карасаң баягы Кытайдан башка өлкөдөн келип атпайбы. А биз эмне үчүн биз ошо кыргыз туугандарга жардам бербейбиз деп ошо алдыга максатты уктарды койду да ошону ишке ашыра алып атат азыр. Кадыр мырза, ушул Кыргызстанда түрк инвесторлоруна карата эмнеге милдеткер болобуз? Баягы мамлекет жактан биз жолуккан жерде мэр менен жолугатабыз, эми менен жолуккандын жайларын эки пилоттун проект жолукканда башкалар менен жолугабыз. Бул жер бир эле маселе коюлуп атат. Бизге ошо жер бергиле, эски здание болсо дагы эски мурда калганда ошону бергиле, биз өзүбүз калган өзүбүз акчабызды сарып салабыз деп. Өкмөттөн булар бир тыйын сурап аткан жок, мисалы өзүнүн акчасын инвестиция кылып салат булар. Ошо кай жерге завод фабрика салынса ошо шаар менен аким менен бул соглашение баягы баары түзүлөт, кандай канчасы баары биздин өкмөткө акча кетет ошо казынага биз ушундай жардам берели деп атса бизге только баягы өкмөттөн кепилдик керек болот. Кудай болса айтып атат өкмөттүн кепилдиги урматтуу биздин президентибиз Садыр Мырзакулов кепилдиги керек да калганын биз
özü barın baştap ayağına için çağırası atatı var. Bizim ayıl şarba produksiyalarımızda o şöyle kayra işletiyordun canalgan öndürümdördün barın ten. Bizdeki eksportka çağırıga kayra andan arkı öndürüşün barı uşul özürdün gözümölünde ola olu? Bunlar ne? Ankeni bu yerde gözümölü degen emi bizden, mesela Kırgızstan'da men, bunlar çok cumuşkılığın degen, iki cihazın gözümölünde olu. Bunlar aytat, çağırgan bu şu produksiyon barın Kırgızstan men sol kamdıkıla altı et. Егер қайсын сашып қалса, Средний Азияға басқа қалып шығады деп отырса, анан біздің осы Сүкөлде осы жаңа консерв сок заводы, консерв заводы осы осы жаққа құрсақ, біздің жасылшаның бары, осы еменің бары, бүт барын баяғы еуропейский стандарт қылып тұрып, біздің осы елеске, жерге, қырғыз еліне жәрдем беріп отырса, біздің продукция басқа өлкеге шықсын деп отырса, ошоны мақсат қойып отырсыздар. Siz menen biz kırgız türk dilinin ayırması çok sülüşüp atkanday düşünüşüp atabız. Uşul bir jağınan bizge mında ıngaylılık jaratat dep esepteyiz. Bizden mamleket tarafından, Kırgızstan tarafından sizlerin işinizlerden iyiliktüü jürüp ketişine kanday kepildikti mından arı kamsızda berüüzdü kalıp turastar. Şimdi sizin tabii ki dediğim gibi biz elimizin ilk olarak Ahmet Aygün olarak kendi sektörümle alakalı. Biz burada elimizin taşına olduk. Çünkü biz bu kardeşliğimize inanıyoruz. Biz Atayurt'u diyoruz. Bizim de beklentilerimiz tabii ki altyapı, üst yapıyla devletle bir beklentilerimiz var. Bizim getireceğimiz, Türkiye'de getireceğimiz iş adamlarının devlet garantisini istiyoruz. İlk etapta çünkü ben Türkiye'de hem STK'larla, hem UDA'larla, hem normal sektörlerle, iş insanlarıyla görüştüğümde tabii ki uluslararasına gidip yatırım yapmak biraz zordur. Ondan dolayı ilk etapta devlette teminat tarzı, devlet garantisini istiyorlar. Bunu da buradaki zaten ikili görüşmelerimizde buradaki devletin yetkilileri sağ olsunlar ilk görüşmemizde dahil bize bunu imkan sağlıyorlar. Ondan dolayı da bir sıkıntımız yok. İş insanları da yani istedikleri devlet garantisi. Buradaki devletle zaten görüşüyoruz, bu garantiyi de veriyor. Burada ne kaldı? Bir an evvel işleri biraz hızlandırıp işbirliğimizi genişletmek. Kırgızistan'da da bir sürü iş sektöründe çok büyük açıklar oldu, onu gördüm. Bunları da zaten ben Türkiye'nin 81 ilinde STK'lar, odalarla ben bunları defalarca toplantı yaptım. Bu sektörlerde da Kırgızistan'a ihtiyaçları var. Hükümetin de garanti verdiği işlerdir dedim. Bunlar da tabii ki bu iş insanlarımız da hoşlarına gitti. Hatta bir tanesi şu anda bizimle birlikte stüdyoda iki kişilik yeri olduğu için onu stüdyoda alamadık. Fethullah kardeş Van iş adamların genel başkanı da burada. Onda binlerce üyesi olup, iş adamları olup. İnşallah onu da daha sonra stüdyoya alıp o da kendini anlatma imkanı vermiş oluruz. Van iş adamlarına ve Fethullah kardeşime de çok teşekkür ediyorum buradan. Bize inanarak kalktı geldi bizimle birlikte. Hatta burada en son demin bir belediye başkanlığıyla toplantılarımız oldu. Ondan hemen bir iki sektörde ben elimi taşın altına koyarım diye bir sözler verildi Allah'ın izniyle. Dediğim gibi biz kardeş ülkesiyiz. Biz kendi şahsımıza, kendi çıkarımıza hiçbir şey istemiyoruz. Ondan dolayı da burada değiliz. İki ülkenin amaç olan yani tek taraflı düşünmemek lazım. Şimdi iki taraflı düşündüğümüz zaman bu işler olur. Çok güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Çünkü biz kardeş ülkeyiz. Atayurduyuz. Bundan dolayı da buradayız zaten. O yüzden de ben bütün toplantılarımı dile getiriyorum. Asla zerre kadar bir çekingeniniz olmasın. Türkiye'deki gelecek iş insanlarımız, bizim portföyümüz burada devletin her türlü garantisi, devletin her türlü arkasında olacağını teminatını veriyoruz. Kırgızistan adına konuştum bunu. Teşekkür ederim. Ahmet Aygün, şu investorların sosyal şu problem yanında zaten bir etap kaldı. Kudüs'te şu cumhurlar zavodları fabrika salıvaştığından giyindi. Өткенде биз жайлар өнү барганда жана Вазинцевск айынан биз эми Айлөкөт менен жолуктук, башчы менен жолуксак 100 орундук баягы садик. Ушунда көп ушу айыл көптөн кыйналып атыптыр, балдары бар, садик жок. Анан ушу вопрос көтөрүп чыккандан кийин мен келип ошол жолукканда столда отуруп сүйлөштүк, ушундай эстек булар жардам беребиз деди. Ахмет Айгүн турса кеткенден кийин ал жактан мага телефон чалды, документтерин жибергиле деп.
bu sadece dokümanların barın projektlerini verdim. Kuday bursa cumhurlar başlangıcından gün şu Çiğ oblastına, şu Vazgeçme sahiline 100 orunduk sadece salper üstüydü kuday bursa. Andan başka daha cumhurlar sahin sosyalist yaktan daha yardım üstü bu sene aldığı planlar koyduk bunlar. Jalpı şu bizge gele turgan investisyalık summa kança tüsçüdü planlandı? Şimdi bunların bayağı ortaçı summası bir zavuttan başlayan 5 milyon otpay, 5 milyondan 20-25. Çoğun para ip olsa 100 milyondan milyardıka çeyin gitken yani sonun içine ne otpay bizde. Yani gün bataryası boyunca bu çoğun para ip. O zaman bunlar hazır. Her bir investor öz çumuşmen yasaydı. Kadır Mırza, Ahmet Mırza, bizim stüdyomuzga gelip özüngüzdördün işiñizdер boyunca Kırgızstanga gelip atkan jaңылык boyunca özüңүздөрдүн оюңуздарды ортого салганыңыздарга рахмат айтабыз. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен коштошобуз келерки 5 саатка чейин.